oggi venerdì buon venerdì gente ciao siamo qua in città che bella queste pianta fiori guarda voglio vicinare che bella guarda che bella so guys che bella vado noi da rile da bechiamo camminato adesso bechiamo su cusci to fuori che è scritto guys visto? bechiamo qua in Italia è qua adesso visto? qua sono in città ecco noi vogliamo andare lì scusate un po' un po' ecco va bene guys grazie mille che stai qua per adesso avete visto? ma siamo vai via lì natin ciao ciao, grazie mille, buongiorno God bless us la mia vita in Italia please like and share thank you, love you so much I love you people ciao ciao, buongiorno, buong binebbi